sọ fún yín pé Nàìjíríà kì í ṣe ìlú. Ìwọ náà wo inú abúlé bó ṣe rí. Access road wà nínú abúlé. Ó dàbí bàtàbà ní abúlé Kwara, abúlé Kogi, abúlé Èkìtì, Ogun State, abúlé Ondo State. Ọ̀ǹtì táwọn èèyàn wa bá mọ̀ pé Nàìjíríà kì í ṣe ìlú, òun nìkan ni ẹ máa fi ní ká kúrò. Nínú abúlé wọ́n níná, wọ́n lómi, gbogbo tẹ kó ṣiṣẹ́ lọ́tún lósì ló ṣiṣẹ́ níbẹ̀. Fúlàní ò ní jíyàn gbé, Fúlàní ò ní so ìyẹn la ṣe ń sọ fún ẹ̀yin ará ilé, ìwọ náà wo ní oko tí a wà yìí.